Je voulais nous faire pour ce soir, j'ai pas assez de grands sons, mais je voulais faire plein de petits sons et passer un bon moment pour se réconforter, se détendre. Et j'espère que ça va te plaire, mais surtout que ça va te détendre. Voilà. Je te souhaite de passer un bon moment et qu'on profite ensemble. Je sais qu'en tout cas, je vais en profiter pour me faire du bien. Alors, je vais reprendre la lecture d'un livre. J'ai dû lire quelques chapitres, mais je ne l'ai pas encore fini. Et je trouve qu'il est magnifique. Enfin, je connais pas la suite, pas plus que vous, mais la plume, l'écriture, elle est très très belle. Donc je voulais vous en faire profiter et puis aussi faire des sons, des ASMR avec. Voilà, c'est parti. Voilà le livre. C'est Le cœur cousu. Le cœur cousu de Carole Martinez. Elle est très belle la couverture, j'essaye de te la montrer sans qu'il y ait de reflet. Je te lis le résumé et après on commence. Dans un village du sud de l'Espagne, une lignée de femmes se transmet depuis la nuit des temps une boîte mystérieuse. Frasquita y découvre des fils. Frasquita y découvre des fils et des aiguilles et s'initie à la couture. Elle sublime les chiffons, coud les êtres ensemble, reprise les hommes et filouchée. Mais ce talent lui donne vite une réputation de magicienne ou de sorcière. Jouée et perdue par son mari lors d'un combat de coq, elle est condamnée à l'errance à travers une Andalousie que les révoltes paysannes mettent à feu et à sang. Elle traîne avec elle sa caravane d'enfants, eux aussi pourvus ou accablés de dons surnaturels. Carole Martinez construit son roman en forme de conte. Les scènes, cruelles ou cocasses, témoignent du bonheur d'imaginer. Le merveilleux ici n'est jamais forcé et s'inscrit naturellement dans le cycle de la vie. Donc c'est édité chez Gallimard. C'est destiné à François Martinez et Laurent Amiot. On commence. Prologue. Mon nom est Soledad. Je suis née dans ce pays. Je suis née dans ce pays où les corps sèchent avec des bras morts, incapables d'enlacer et de grandes mains inutiles. Ma mère a avalé tant de sable avant de trouver un mur derrière lequel accoucher qu'il m'est passé dans le sang.
Ma peau masque un long sablier impuissant à se tarir. Nu sous le soleil, peut-être, verrait-on par transparence l'écoulement sableux qui me traverse. La traversée. Il faudrait bien que tout ce sable retourne un jour au désert. À ma naissance, ma mère a lu ma solitude à venir. Ni donner, ni recevoir, je ne saurais pas. Jamais. C'était inscrit dans la paume de mes mains, dans mon refus obstiné de respirer, de m'ouvrir à l'air vicié du dehors, dans cette volonté de résister au monde qui cherchait à s'engouffrer par tous mes trous, furant autour de moi comme un jeune chien. Jusque-là, rien n'était parvenu à ralentir la marche de ma mère. Rien n'était venu à bout de son entêtement de femme jouée. Jouée et perdue. Rien, ni la fatigue, ni la mer, ni les sables. Personne ne nous dira jamais combien de temps aura duré notre traversée, combien de nuits ces enfants qui suivaient leur mère ont dû dormir en marchant. J'ai poussé sans qu'elle y prît garde, accrochée à ses entrailles pour ne pas partir avec toute cette eau qu'elle perdait sur les chemins. J'ai lutté pour être du voyage et ne pas l'interrompre. La vieille mauresque qui a arrêté ma mère en lui touchant le ventre, celle qui a murmuré « Arabapsi, Arabsi » comme on élève à un mur et qui, armée d'une main et d'une parole, s'est dressée seule face à la volonté furieuse de cette femme grosse d'une enfant arrivée à terme depuis longtemps déjà et qui voulait poursuivre sa route et qui voulait marcher encore, bien qu'elle eût déjà marché plus qu'il n'était possible et qu'elle se sentit incapable de marcher davantage. La vieille arabe aux mains rousses de henné, plus forte que le désert, celle qui est devenue pour nous le bout du monde, la fin du voyage, l'abri. Cette femme a lu, elle aussi, ma solitude dans mes paumes, elle qui ne savait pas lire. Son regard est entré d'un coup dans les viscères de ma mère et ses mains sont venues m'y chercher. Elle m'accueillit au fond de la chair où j'étais terrée, au fond de cette chair qui m'avait oubliée pour continuer de marcher, et après m'en avoir libérée, elle a senti que mes mains ne me serviraient de rien, que j'y avais comme renoncé en naissant. Sans se comprendre, elles m'ont donné chacune dans sa langue le même prénom. Soledad, a dit ma mère, sans même me regarder, et la vieille, en écho, lui a répondu Wahida. Et aucune de ces deux femmes ne savait lire. Ma sœur aînée, Anita, s'est longtemps refusée à l'évidence inscrite dans mes mains, inscrite dans mon nom. Et elle a attendu. Elle a attendu qu'un homme me débaptise et que mes doigts s'attendrissent. Je me souviens d'un temps où les jeunes gens du quartier marabout traînaient autour de chez nous dans l'espoir de me voir passer. Nonchalamment, adossés aux maisons, seuls ou parfois en groupe, ils me guettaient dans les ruelles et se taisaient à mon approche. Je n'étais pas vraiment belle, du moins pas comme ma sœur Clara l'était, mais j'avais, paraît-il, une grâce singulière qui les clouait au mur. Mes sœurs me répétaient en riant les confidences des jeunes gens qui les suppliaient de plaider leur cause, ce qu'elles faisaient avec un brin de dérision, me décrivant les ridicules symptômes de leur amour, leur bégaiement, leur regard mou. Et nous rions. Mais moi, je songeais à leurs membres dressés, soudain à l'étroit dans leurs culottes, et j'oscillais entre rire et dégoût. J'avais le choix, je n'avais pas de père pour m'imposer un mariage. Seule Anita, l'aînée, aurait pu exercer son autorité sur moi. Elle ne l'a jamais fait. Elle attendait,
différant sans cesse sa propre nuit de noces. Liés par une promesse qui éloignait depuis 15 ans son mari de sa couche, nous les marierons d'abord, toutes les quatre. Ne pouvant me décider à appartenir à l'un ou à l'autre de ces passe-murailles, j'ai laissé tomber un jour le vieux châle noir que m'avait légué ma mère, en me promettant de prendre pour mari celui qui le ramasserait, quel qu'il soit. C'était l'automne. Un temps, j'ai fixé cette tache sombre sur la terre ocre, cette flaque de tissu noir tranquille à mes pieds. Ils sont venus s'y coller en grappe. Immobile sous le soleil de midi, j'ai attendu que la poussière soulevée retombât et qu'une main se dégageât de cet enchevêtrement d'amoureux. Mais une fois le nuage dissipé, il ne restait de mes prétendants que quelques cheveux, quelques dents et de longs lambeaux de tissu noir oubliés dans la bataille. La place était vide et le châle déchiré. Mes mains ont alors raclé la poussière du désert rouge à la recherche du morceau d'étoffe où le nom de ma mère était brodé. Frasquita Carrasco. Maman n'a jamais su écrire qu'à l'aiguille. Chaque ouvrage de sa main portait un mot d'amour inscrit dans l'épaisseur du tissu. Le nom était intact. Je l'ai glissé sous ma jupe et j'ai rejoint Anita, ma sœur aînée, qui siégeait à l'assemblée des femmes parmi les draps mouillés. Dans l'ombre du lavoir, la chaleur faisait un somme. Je suis restée un moment derrière ma sœur, regardant ses belles mains de conteuse s'agiter contre la planche en bois, se gercer dans l'eau savonneuse. Soudain, elle s'est tournée vers moi, sans doute gênée par le poids de mon regard posé sur son dos, et elle m'a souri en s'appuyant machinalement le revers des mains sur le tablier clair, tout moucheté d'eau et de lumière, qu'elle avait drapé autour de sa taille. Ses compagnes de lavoir ont dressé l'oreille au-dessus de leur bassine de bois. Les coups de battoir se sont assourdis, et même on a fait mine de sortir les brosses qui ont frôlé la toile dans un long murmure étouffé, remuant une mousse à peine salie. Je ne me marierai jamais, j'ai fait fuir mes amoureux, lui ai-je avoué. Et comment est-ce que tu t'y es prise, m'a-t-elle demandé en riant. J'ai laissé tomber mon châle, ils se sont battus et l'ont déchiré. Ton affreux châle de deuil, ils t'en offriront un autre, plus gai. À eux tous, ils trouveront bien l'argent qu'il faut, à moins qu'ils n'en volent un à l'une de leurs sœurs. Mon fils, il te traînait derrière aussi, a braillé la Maria en tordant le cou à une chemise d'homme, dont le jus laiteux dégoulinait le long de ses épais avant-bras nus. Je ne sais pas, je n'ai vu que la poussière du combat. Mon indifférence avait froissé les femmes. Les coups de battoir ont repris en cadence, les draps ont été frappés plus violemment dans l'eau, et le rythme s'est accéléré jusqu'à ce que les bras se fatiguent et que la cadence soit rompue. Regardez-la celle-là, encore une qui a hérité de la couturière, s'est poumonnée Manuela. Mais marie-la donc, ta sœur, Anita. Elle ne remuera plus ton son derrière devant tous ceux qui portent culotte quand elle aura un homme à la maison pour l'en empêcher. Sûr que c'est pas ton mari, Anita, qui va lui donner la raclée qu'elle mérite à cette traînée, a enchaîné la Maria. Un pauvre gars qui est si peu homme qu'il n'a pas réussi à te faire un petit en 15 ans de mariage. La garce n'a même pas de père et elle fait la difficile, a continué une troisième fois. Ma sœur riait de bon cœur. Rien ne pouvait ébrécher cette joie qui lui tenait au corps depuis ses noces. Les femmes se fâchaient et m'accusaient d'envoûter leurs fils, leurs frères, leurs pères, 3 petits points. Anita s'amusait de leur jalousie. Parmi les maris, elle en savait certains qui sûrement étaient du nombreux
du nombre des combattants. Prenez garde aux marques sur le corps de vos hommes. Ils rentreront la nuit tout honteux d'avoir reçu leur trempe, mais serrant contre leur cœur un morceau de tissu noir. Maria la bossue s'est alors campée face à ma sœur, main sur les hanches. Elle la regardait du fond des puits sombres que lui crevait le visage. Très loin, dans les profondeurs, quelque chose d'éteint essayait de briller. Votre mère est crevée et c'est tant mieux. Il vous reste les robes, mais on vous les brûlera un jour. Ces robes, ces châles qu'on vous a légués et qui sont pleins de maléfices. On vous les arrachera du corps et si on ne le peut pas, on vous brûlera avec. Le diable ne vous protégera pas cette fois. Tu l'as oublié, cette robe de mariée que ma mère t'a faite pour cacher ta bosse et que tu n'as même pas payée ? Lui a répondu ma sœur. Sans cette robe, je n'aurais jamais pu la voir, ton fils. Parce que le soir des noces, c'est bien la seule fois que ton mari t'a montée, hein ? Robe du diable! Elle a été dévorée par les mythes le jour de la mort de ta sorcière de mère. Dévorée! J'ai dû la jeter au feu, elle était pleine de larves. Bêtise! Croyance de bonne femme! Et toi, Manuela, tu étais sacrément grosse à l'église quand Juan t'a épousée. Sans ma mère, vous n'auriez pas réussi, toi et ton homme, à empêcher les gens de jaser. Ça fait bien 2 mois que tu ne sortais plus de chez toi pour pas qu'on remarque ce qui te poussait dans le ventre, et il n'y a eu que ma mère pour arriver à faire croire que tu étais encore pucelle. Sans la belle robe de noces qu'elle s'était usé les yeux à te faire avec les bouts de chiffon qui traînaient chez vous, tu n'aurais pas pu empêcher le scandale. J'étais coquette alors je me suis pas méfiée. Mais c'était pas chrétien d'arriver comme ça à tirer une chose pareille de petits morceaux de tissu. J'ai bien pleuré 4 ans après, quand mon gosse est mort. Quand mon gosse est mort. Et alors, j'ai sorti la robe pour voir, et j'ai pris peur. Toute décousue qu'elle était. Et le brillant de la toile qu'on aurait pu prendre pour du satin, il avait disparu. Ce n'était plus que des torchons souillés, accrochés les uns aux autres. Alors les femmes se sont mises à hurler, toutes ensemble. Au milieu des remous de l'eau, des éclats de voix, des coups de battoir et des claquements de draps, au cœur de cette hystérie sonnante où l'espagnol teinté d'arabe et d'italien se mêlait au français, j'ai réussi à murmurer à ma sœur la phrase que je m'étais répétée inlassablement sur le chemin du lavoir. Anita, je veux rester fille. Tu n'as plus à attendre le mariage de la dernière de tes sœurs. Va, fais tes propres enfants. Je veux assumer ce prénom de solitude que ma mère m'a donné. Je te libère de ta promesse, car jamais je ne me marierai. Anita a compris, et dès lors, je n'ai plus eu d'amoureux. Ma jeunesse a péri ce jour-là dans un râle d'étoffe déchirée. C'était l'automne, les marques sont venues d'un coup. Le soir même, je me suis asséchée. Ma peau s'est sillonnée, s'est craquelée. Mes traits se sont effondrés et j'ai su que je n'avais plus rien à redouter du temps. Mon visage a été déchiqueté en une nuit par les ombres des années à venir. Mon corps s'est racorni comme de vieux papiers abandonnés au soleil. Je me suis endormie avec une peau lisse et tendre de 20 ans et éveillée dans un corps de vieille femme. Je suis devenue la mère de mes sœurs aînées, la grand-mère de mes neveux, de mes nièces. C'est presque attendrissant, ce visage ravagé qui vous vient soudain, cette lourde fatigue, ces tranchées sous les yeux, ces traces d'un combat perdu en votre absence, durant votre sommeil. J'étais rompue au sortir de la nuit. Je me suis reconnue pourtant. J'ai reconnu cette petite vieille qui me faisait face dans le miroir et qui me souriait. C'est la fin de la lecture. Je souhaite te faire de beaux rêves et on se retrouve bientôt.